Цӕгат Ирыстоны парламенты депутаттӕ ӕмхъӕлӕсӕй фесты завод Электроцинчы ныхмӕ. Домынц, цӕмӕй йӕ сыхгӕной. Сӕ хъуыдытӕ фехъусын кодтой абон парламенты советы радон ӕмбырды. Парламенты вице-спикер Кучиты Гарийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ кусынц республикӕйы экологон уавӕр сбӕрӕг кӕныныл. Председателя парламента Алексея Васильевича Мачнева 23 октября мной было проведено совещание с участием представителей контролирующих федеральных органов государственной власти, республиканских министерств и ведомств, депутатами парламента. Целью совещания было заслушать компетентные органы на предмет деятельности предприятия. Отмечу, что в настоящее время проводятся проверочные мероприятия по выявлению причин и условий произошедшего пожара. Поэтому сегодня говорить о результатах еще рано, необходимо дождаться итогов. Уый фӕстӕ парламенты депутат Тедеты Дзамболат куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй январӕй нырмӕ йӕхӕдӕг ис сӕрмагонд къамисы сӕргъы. Йӕ куысты хатдзӕгтӕ ныридӕгӕн радзырдта парламенты уӕнгтӕн. Сделали рабочую группу. Председателем этой рабочей группы с меня избрали. Сегодня какую работу мы провели? Геоэкологию, исследование. Каждому депутату положили на рабочий стол. Можно просто прочитать. Да, и здесь все понятно, ясно. Цӕгат Ирыстоны экологийы уавӕрыл уӕлдай тынгдӕр фӕбӕрӕг заводы клинкер, йӕ уӕз у 2 милуан тоннӕмӕ ввахс. Парламенты депутатты ныхӕстӕм гӕсгӕ, завод хъуамӕ ӕнӕмӕнг архайа хауӕццӕгтӕ ссыгъдӕг кӕныныл. Завод сыхгӕныны хӕс хауы ӕрмӕстдӕр куыстуаты хицаумӕ кӕнӕ тӕрхондоны фӕндонмӕ. Парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады разамонӕг Артабайты Тимур ныхасы бар айста йӕ хъӕппӕрисы фӕдыл, цӕмӕй ӕмбырды архайджытӕ федералон депутаттӕм курдиат бахӕссыны проект ныффидар кодтой. Генеральному прокурору Российской Федерации Чайке, генеральному директору ГМК Козицыну, министру природных ресурсов и экологии Российской Федерации Кобылкину, руководителю Федеральной службы по экологическому, технологическому и атомному надзору Алешину, руководителю Федеральной службы по надзору в сфере защиты прав потребителей и благополучия человека, главному государственному санитарному врачу Российской Федерации Поповой, временно исполняющему обязанности руководителя Федеральной службы по надзору в сфере природопользования Амирханову. Парламента Республики Северная Осетия Алания считают, что предпринимаемых руководством завода мер недостаточно для существенного изменения ситуации к лучшему. Серьезную озабоченность вызывают последствия пожара на экологическое состояние столицы нашей республики. Сегодня особенно важно осознавать, что именно благополучная экологическая ситуация – залог стабильного и здорового развития народа Северной Осетии. В связи с вышеуказанным мы, депутаты парламента Республики Северная Осетия Алания, обращаемся с требованием прекратить деятельность завода ОАО «Электроцинк» в городе Владикавказ Республики Северная Осетия Алания. Парламенты ӕмбырды ма курдиат фӕнысан кодтой, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕу бахӕссой туристон-рекреацион рӕзты программӕмӕ. Афтӕ куы уа, уӕд зианхӕссӕг заводтӕн горӕты мидӕг кусыны фадӕттӕ зынгӕ фӕкъаддӕр уыдзысты. Мое предложение подумать над включением в программу развития туристическо-рекреационного комплекса нашей республики жестких требований по отношению к любому предприятию, которое работает или собирается начать работать у нас в республике. И мы тогда должны отдавать отчет, что это коснется и наших спиртзаводов, это коснется наших свалок, это коснется в будущем тех, кто там собирается какие-то кремнии производства открывать, там цементные заводы и так далее, и так далее. Зӕрдӕхсаинаг сси заводы кусджыты уавӕр дӕр. Социалон политикӕ, ӕнӕниздзинад ӕмӕ ветеранты хъуыддӕгты сӕрдар Реуазты Ларисӕ фехъусын кодта, заводы ныртӕккӕ 2000 адӕймаджы кӕй кусы. Сӕ ныхасмӕ дӕр сын хъӕуы ӕргом аздахын. Предприятии в настоящее время трудится около 2000 человек вместе со всеми дочерними подразделениями. Если предположить, что хотя бы у каждого из них есть один член семьи, то это около 4000 человек. Получается, в общем-то, с учетом проблемы трудоустройства в нашей республике большая цифра. И поэтому я хочу, чтобы мы вдумчиво, ответственно и системно подошли к решению вопроса этого, подумав и об этих людях, об их семьях, о трудоустройстве этих людей. Депутатты уырны, ахӕм ахсджиаг хъуыддаг ӕнӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй кӕй нӕ ахицӕн уыдзӕн, уый. Парламенты уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ тӕрхондоны уынаффӕ республикӕйы пайдайӕн нӕ уыдзӕн. Давай теперь убедим правительство нашей страны и президента страны, чтобы он закрыл в конце концов этот завод. И то обращение, которое мы пишем на имя собственника этого завода, как вы думаете, он что, от своих активов откажется? Конечно же нет. И вот в конце концов и правительство тоже должны нам дать четкий ответ. Является он градообразующим предприятием или нет? Сколько в бюджет мы получаем? Это враг нашего народа. Завод я имею в виду. Нормально, об этом надо говорить. Да поднимайте свои рейтинги, если они у вас поднимаются. Но боюсь, что у вас не поднимаются они. Вот в чем вопрос. Поэтому я со своей стороны и нашей фракции, да и все другие фракции, просто впереди большая работа, это надо помнить и знать. Это серьезная работа. Мы пойдем до конца. Готовы к совместной работе, которая приведет к улучшению жизни граждан нашей республики. Ныхасы бар радтой Ӕлборты Иванӕн дӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ завод «Электроцинк» Цӕгат Ирыстонӕн стыр зиан хӕссы. Техногенная нагрузка, которая сопровождается с его деятельностью, настолько высока, что обеспечивает практически всю территорию республики с концентрацией выше ПДК в несколько раз. У нас есть карты города Владикавказа. Там есть, значит, благоприятная, неблагоприятная, критическая и очень, это катастрофическая зона. Ядерная зона в целом это занимает 70 квадратных километров, чтобы вы знали. 70 квадратных километров. В ядерной зоне содержание токсичных и тяжелых компонентов достигало 800 ПДК. 800 ПДК. Депутаттӕ иумӕйагӕй сразы сты парти Иугонд Уӕрӕсейы курдиаты фарс рахӕцыныл. Фӕнд кӕнынц сӕ дзуринаг Уӕрӕсейы президент ӕмӕ премьер-министрмӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Алы депутат дӕр завод сӕхгӕныны фӕдыл схъӕлӕс кодта. Цӕмӕй йӕ хатдзӕгтӕ бӕрӕг дарой, уый тыххӕй йӕ баххӕст кодтой ӕргомӕй. Ӕмбырды фӕстӕ йӕ хъуыдытӕ загъта Калоты Виталий. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕхсӕнадон кусджытӕ ӕмӕ республикӕйы разамынды минӕвӕрттӕ иу хъуыдыйыл хӕст кӕй сты, уый тыххӕй ӕмгуыст кӕндзысты. Я сказал, что вот именно вот на данный момент никакого повода, чтобы собираться, чтобы митинговать, нету. Потому что парламент вынес решение закрыть завод «Электроцинк». Закрыть завод «Электроцинк» законным путем. На митинге то же самое было озвучено, что все будет в пределах закона.